Assalamualaikum. Halo teman-teman, perkenalkan nama aku Nazwa. Ini vlog pertama aku. Ikutin keseruan aku yuk. Teman-teman, hari ini aku mau unboxing ciki-ciki berhadiah. Ciki-ciki. Ini ciki Jeki. Ayo kita buka guys. Yang ini dulu. Bismillah. Kira-kira dapat nggak ya? Teman-teman, karena ini bukannya selesai, jadi aku dibantuin ayah aku. Iya. Kasih. Zoom lagi. Ya, zoom lagi. Ya, zoom lagi. Rasanya enak nggak? Enak. Oh iya. Ya, zoom lagi. Zoom lagi. Teman-teman, kok aku nggak dapet ya teman-teman? Karena ini zoom terus nih. Tuh gak ada apa-apa. Ya, zoom lagi. Ini ya. Tadi mah kita malah tumpah teman-teman. Ayo kita bantu. Makan. Maaf ya teman-teman, cikinya tumpah gara-gara aku. Kita lanjut lagi ya. Kita lanjut lagi ya teman-teman. Tinggal berapa cikinya, Kak? Tinggal satu. Wah, belum ada yang dapet. Tinggal satu, dua. Bismillahirrahmanirrahim. Masih ada. Ayo guys, kita tuang lagi, semoga dapat. Lah, kok zong lagi? Ya, zong lagi. Semoga dapat. Ya, zong lagi. Udah banyak nih. Udah sampai tomatnya lupa. Kita masukin ya teman-teman. Masuk. Wah. Ya. Maaf ya teman-teman, itunya tumpah terus. Cikinya.
Dimakan. Oke teman-teman, kita lanjut lagi. Semoga dapat lagi. Ya, dong lagi. Ya, zong. Zong semua ini mah. Semoga dapat. Ya, zong lagi. Teman-teman, kalian pernah beli ciki ini nggak? Terus kalian dapat hadiahnya nggak? Aku sih nggak dapet. Nih, tuh zong semua. Ciki jekinya. Wow. Apa tuh? Ayo kita unboxing teman-teman. Udah. Wow, uang 2.000 teman-teman. Nih, kita taruh sini. Oke. Lagi dong. Ambil lagi. Ada tomat. Akhirnya dapat juga gitu. Akhirnya dapat juga. Bismillahirrahmanirrahim. Ini tinggal 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tinggal 6 teman-teman. Kayak Ya. tinggal 6 nih teman-teman. Apakah dapat lagi atau tidak? Masih ada. Semoga dapat. Tinggal 4 ya teman-teman. Ya, zong lagi. Sisa 3 nih. Dapat lagi atau tidak? Dapat teman-teman. Wow. Nih. Dapat 2.000 lagi. Iya. Wah, dapat 2.000. Teman-teman udah pernah beli ciki ini belum? Aku sih dapat uang 2.000. Kalian berapa? Komen. Bentar lagi ya. Dong. Tadi 2, sekarang 1. Lompat teman-teman. Semoga dapat. Ya, tolong. Wih, tempat teman-teman. Ya, zong lagi aku dapat. 4.000, dapat 4.000. Nih, kita makan ya. Apa rasanya, Kak? Enak. Yes.
domba-domba di situ. Oke teman-teman, segitu dulu ya video dari aku. Kalau kalian suka, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Oke, dadah.